ꯑꯩꯈꯣꯏꯅ ꯉꯁꯥꯏ ꯆꯪꯂꯛꯈꯤꯕ ꯁꯨꯔꯨꯡ ꯑꯗꯨꯗꯤ ꯌꯥꯝꯅ ꯋꯥꯡꯉꯦ ꯑꯩꯈꯣꯏ ꯀꯔꯝꯅ ꯊꯣꯛꯀꯅꯤ ꯏꯆꯦ ꯅꯪ ꯃꯗꯨꯒꯤ ꯋꯥꯒꯅꯣ ꯂꯥꯛꯑꯣ ꯂꯥꯛꯑꯣ ꯏꯆꯦ ꯅꯈꯣꯏ ꯂꯣꯏꯅ ꯃꯐꯝ ꯑꯁꯤꯗꯒꯤ ꯑꯊꯨꯕ ꯃꯇꯝꯗ ꯊꯣꯛꯈꯤꯅꯕ ꯇꯧꯔꯣ ꯑꯩꯗꯤ ꯅꯈꯣꯏꯒꯤ ꯃꯇꯨꯡ ꯏꯟꯅꯔꯛꯄ ꯌꯥꯔꯔꯣꯏ ꯋꯥꯡꯂꯦꯟ ꯊꯣꯏꯕꯤ ꯑꯩ ꯀꯩꯃꯤꯒ ꯌꯥꯝꯅ ꯎꯅꯅꯤꯡꯕꯅꯤ ꯑꯗꯨꯕꯨ ꯍꯧꯖꯤꯛꯇꯤ ꯃꯇꯥꯡ ꯆꯥꯗ꯭ꯔꯦ ꯂꯦꯟꯖꯥꯎ ꯇꯥꯡꯂꯩꯒꯤ ꯃꯁꯨ ꯅꯨꯄꯥ ꯃꯣꯔꯥꯝꯕꯅ ꯀꯩꯃꯤ ꯃꯍꯥꯛꯄꯨ ꯁꯣꯜꯂꯛꯏ ꯍꯥꯏꯅ ꯃꯍꯥꯛꯇ ꯈꯔ ꯇꯝꯕꯤꯌꯨ ꯍꯦ ꯂꯤꯟꯖꯥꯎ ꯃꯣꯔꯥꯝꯕ ꯑꯩꯅ ꯅꯪꯒꯤ ꯅꯐꯝꯗ ꯁꯛꯈꯤꯕ ꯋꯥꯁꯛ ꯑꯗꯨ ꯑꯩꯅ ꯁꯣꯏꯗꯅ ꯊꯨꯡꯍꯟꯒꯅꯤ ꯅꯪꯁꯨ ꯑꯩꯈꯣꯏꯒꯤ ꯏꯇꯨꯡ ꯏꯜꯂꯛꯎ ꯋꯥꯡꯂꯦꯟ ꯊꯣꯏꯕꯤ ꯑꯩ ꯀꯩꯃꯤꯒ ꯎꯅꯕ ꯅꯣꯡꯃ ꯁꯣꯏꯗꯅ ꯂꯥꯛꯀꯅꯤ ꯍꯧꯖꯤꯛꯇꯤ ꯃꯇꯝ ꯃꯥꯡꯍꯜꯂꯅꯨ ꯋꯥꯁꯥꯕꯒꯤ ꯃꯇꯝ ꯂꯣꯏꯈ꯭ꯔꯦ ꯑꯗꯨꯅ ꯁꯨꯔꯨꯡ ꯑꯁꯦ ꯃꯇꯝ ꯑꯃꯗ ꯍꯦꯛꯇ ꯄꯣꯈꯥꯏꯔꯛꯄ ꯌꯥꯕꯒꯤ ꯐꯤꯚꯝꯗ ꯂꯩꯔꯦ ꯑꯗꯨꯅ ꯅꯈꯣꯏ ꯌꯥꯝꯅ ꯊꯨꯅ ꯃꯐꯝ ꯑꯁꯤꯗꯒꯤ ꯊꯣꯛꯈ꯭ꯔꯣ ꯏꯆꯦ ꯑꯩ ꯍꯥꯟꯅ ꯊꯣꯛꯂꯒꯦ ꯇꯥꯁꯣ ꯅꯪꯁꯨ ꯁꯨꯔꯨꯡ ꯃꯄꯥꯟꯗ ꯆꯣꯡꯊꯣꯛꯄ ꯉꯝꯗ꯭ꯔꯗꯤ ꯑꯩꯈꯣꯏꯗꯤ ꯀꯃꯥꯏ ꯇꯧꯅꯤ ꯋꯥꯡꯂꯦꯟ ꯊꯣꯏꯕꯤ ꯋꯥꯡꯂꯦꯟ ꯊꯣꯏꯕꯤ ꯏꯄꯟ ꯀꯩꯃꯤ ꯑꯩꯈꯣꯏ ꯁꯤꯗ ꯂꯩꯌꯦ ꯑꯦ ꯀꯔꯤꯅꯣ ꯑꯩꯅ ꯇꯥꯔꯤꯕ ꯈꯣꯟꯖꯦꯜ ꯑꯁꯤ ꯄꯥꯟꯊꯣꯏꯕꯒ ꯏꯁꯤꯡ ꯆꯥꯎꯕ ꯃꯈꯣꯏ ꯑꯅꯤꯒꯤ ꯈꯣꯟꯖꯦꯜꯅꯤꯅꯦ ꯍꯩ ꯌꯥ ꯑꯦ ꯄꯥꯟꯊꯣꯏꯕ ꯏꯁꯤꯡ ꯆꯥꯎꯕ ꯅꯈꯣꯏ ꯑꯅꯤꯗꯤ ꯃꯐꯝ ꯑꯁꯤꯗ ꯀꯩꯗꯧꯔꯝꯂꯤꯕ ꯑꯩꯈꯣꯏ ꯏꯆꯦ ꯋꯥꯡꯂꯦꯟꯊꯣꯏꯕꯤ ꯀꯟꯕ ꯂꯥꯛꯑꯕꯅꯤ ꯏꯄꯟ ꯀꯩꯃꯤ ꯀꯩꯃꯤ ꯑꯩꯈꯣꯏꯕꯨ ꯃꯐꯝ ꯑꯁꯤꯗꯒꯤ ꯑꯃꯨꯛꯇ ꯊꯨꯅ ꯂꯧꯊꯣꯛꯄꯤꯌꯨ ꯁꯨꯔꯨꯡ ꯑꯁꯤ ꯃꯇꯝ ꯑꯃꯗ ꯍꯦꯛꯇ ꯄꯣꯈꯥꯏꯔꯛꯄ ꯌꯥꯏ ꯑꯉꯥꯡꯁꯤꯡꯁꯦ ꯑꯃꯨꯛꯇ ꯍꯥꯟꯅ ꯄꯨꯊꯣꯛꯈ꯭ꯔꯣ ꯏꯁꯤꯡ ꯆꯥꯎꯕ ꯂꯥꯛꯑꯣ ꯂꯥꯛꯑꯣ ꯄꯥꯟꯊꯣꯏꯕ ꯂꯥꯛꯑꯣ 이제 walleꯊꯣꯏꯕꯤ ꯆꯦꯜꯂꯣ ꯃꯈꯣꯏꯗꯤ ꯁꯤꯗ ꯄꯨꯟꯅ ꯂꯥꯛꯂꯦꯗꯅ ꯄꯥꯟꯊꯣꯏꯕ ꯏꯁꯤꯡ ꯆꯥꯎꯕ 이빨 후이미 이빨 후이미 ꯑꯩꯈꯣꯏ ꯂꯥꯛꯏꯌꯦ ꯃꯔꯨꯞ ꯀꯩꯃꯤ ꯅꯪꯅ ꯋꯥꯡꯂꯦꯟ ꯊꯣꯏꯕꯤꯕꯨ ꯇꯦꯛꯇ ꯀꯥꯏꯗꯅ ꯋꯥꯁꯥꯕꯒꯤ ꯁꯨꯔꯨꯡ ꯃꯅꯨꯡꯗꯒꯤ ꯄꯨꯊꯣꯔꯛꯄꯁꯦ ꯑꯩ ꯌꯥꯝꯅ ꯅꯨꯡꯉꯥꯏꯔꯦ ꯅꯍꯥꯛꯀꯤ ꯅꯇꯤꯛ ꯅꯒꯨꯟꯗꯤ ꯑꯩꯅ ꯍꯧꯖꯤꯛꯇ ꯈꯪꯂꯦ ꯃꯤꯑꯣꯏꯕ ꯈꯨꯟꯅꯥꯏ ꯃꯔꯛꯇ ꯅꯍꯥꯛꯀꯨꯝꯕ ꯑꯊꯧꯕ ꯑꯃ ꯂꯩꯔꯝꯕꯁꯦ ꯆꯥꯎꯊꯣꯛꯆꯅꯤꯡꯉꯥꯏꯅꯤ ꯍꯧꯖꯤꯛꯇꯤ ꯑꯩꯒꯤ ꯏꯊꯧ ꯂꯣꯏꯔꯕꯅꯤꯅ ꯑꯩ ꯑꯃꯨꯛ ꯆꯠꯅꯕ ꯇꯧꯔꯒꯦ ꯋꯥꯡꯂꯦꯟ ꯊꯣꯏꯕꯤ ꯃꯥꯡꯗ ꯂꯦꯞꯂꯤꯕ ꯃꯊꯧꯅꯥ ꯂꯩꯔꯕ ꯅꯨꯄꯥ ꯑꯁꯤ ꯀꯩꯔꯨꯡꯕꯅꯤ ꯃꯍꯥꯛꯅ ꯑꯩꯈꯣꯏꯒꯤ ꯃꯇꯦꯡ ꯄꯥꯡꯂꯝꯗ꯭ꯔꯕꯗꯤ ꯉꯁꯤ ꯅꯪꯕꯨ ꯑꯩꯅ ꯋꯥꯁꯥꯕꯒꯤ ꯈꯨꯠꯇꯒꯤ ꯀꯟꯕ ꯉꯝꯂꯤꯕꯁꯦ ꯉꯝꯂꯝꯃꯣꯏ ꯍꯦ ꯑꯊꯧꯕ ꯅꯍꯥꯛꯅ ꯅꯊ꯭ꯋꯥꯏ ꯈꯨꯕꯥꯛꯇ ꯍꯥꯞꯇꯨꯅ ꯋꯥꯡꯂꯦꯟꯊꯣꯏꯕꯤ ꯑꯩꯕꯨ ꯀꯟꯕꯗ ꯀꯩꯃꯤꯒꯤ ꯃꯇꯦꯡ ꯄꯥꯡꯕꯤꯕꯒꯤꯗꯃꯛ ꯑꯊꯧꯕ ꯅꯪꯕꯨ ꯑꯩꯅ ꯍꯟꯅ ꯍꯟꯅ ꯊꯥꯒꯠꯆꯔꯤ ꯃꯖꯥ ꯏꯕꯦꯝꯃ ꯋꯥꯡꯂꯦꯟ ꯊꯣꯏꯕꯤ ꯑꯩꯗꯤ ꯋꯥꯁꯥꯕꯒꯤ ꯃꯔꯝꯗ ꯀꯩꯃꯤꯗ ꯃꯤꯠ ꯅꯥ ꯁꯤꯡꯅ ꯂꯩꯅꯕ ꯄꯥꯎꯇꯥꯛ ꯄꯤꯈꯤꯕ ꯈꯛꯇꯅꯤ ꯅꯍꯥꯛꯄꯨ ꯀꯟꯕꯗꯤ ꯑꯩꯅ ꯅꯠꯇꯦ ꯀꯩꯃꯤꯅꯅꯤ ꯑꯗꯨꯒ ꯃꯔꯨꯞ ꯀꯩꯃꯤ ꯋꯥꯁꯥꯕꯕꯨ ꯃꯥꯏꯊꯤꯕ ꯄꯤꯕ ꯉꯝꯕ ꯍꯥꯏꯕꯁꯦ
ताइबंग सेम्बिबा मपु मागी थौजाल फंगबा मियोय खक्तना ngamgadabani nahakti icham chamba misak oiramdre mapugi थौजाल फंगलबा मिsak ama oiramle nanga thengnaduna matam kharadang oirabasu marup amagum leiminaba phangkhiba kairungba aise kayada laibak phariba marup sha haujikti aiga nakhoiga kainabagi pungpham ado lakle ai amuk chatnaba taurage marup kairungba naha ki taubimal kaimi aina punsi chuppagi kaujaroi nongma matang chabada nanga amuk thengna khisi marup kaimi aisu itauga nongmadi soidana thengna rakhini masi aigi wasakni Ichi Wanglen Thuibi akhoi tacho akhoi nidi chaninga leitadana hai adum cha leibada pukche yamna nungaita jani Hai maya chabagine khong hamninge haiduna hek chenbado as noi anigi wari sidi ai ta do batan sile eda Itaw kaimi hojikti Wanglen Thoibi su wasabagi khuttigi kanma ngamle Singlen sana su wasabagi khutta thawai thakre aduna Wanglen Thoibi gi yeknaba leram laroi haina khalli ado Wanglen Thoibi se karai da thanam duno Itaw huimi haujikti Wanglen Thoibi gi yeknaba kanasu leitrabanina magi konungda adumak thambiram lasi ado itaw nang saudi saurakano ai wa ma hange kari wano itaw itaw hojikti Wanglen Thoibi gi ni haibada kanasu leitre mahakpu mathanta karamna thanam gadoribano kari wano itaw Wanglen Thoibi masagi haurakpham mayum leijai adugi su mathakta mahakti ningthaugi macha nupini magi sana konungda hanjinduna masagi leipak ngakpa haibase mahaki mathaudangni adu Ichi Wanglen Thuibi haujikti nangi yengna basu amta leitre nang kadai da lehogduno karino ne nangna ngangle do panthoiba Ichi Wanglen Thoibi di mathadra asida kumaina lehogduno madi akhoiga punna la adoine ising chawba panthoiba ichewa haige taw aigi ipana thambiramba sana konung adu tekta kaidana ngak senba haibasi ningthau machanupi aigi ithaudangni maram asina aigi ipana thambiramba sana konungda adum leihorage Ichi Wanglen Thuibi nang akhoi punna chakhrase nang lehauradi akhoi yamna nungairaroi akhoi ipan kaimi su yamna nungairaroi ye Ichi Wanglen Thuibi panthoiba ipan kaimi wa haige taw Wanglen Thoibi akhoiga lakpa yaroi madi magi apokma mapana thambiramba sana konungdo ngakpagi chauraba mathaudang ama leiri aduna mahakpu mahaki konungda amuk thinbiram lasi angangsa lao hei aigi nanganda chongkhalao huimi nangdi sagol amuk olabo akhoi pan huimi di adum yabane ya Wanglen Thoibi nangsu huimi o sagol mi da kakhallo
Nakoi, mapam silandu na chat piyaroi. Nathwai do hinging labade, housing makhan crow. Langamba. Wanglen Toibe. Wanglen Toibe. Nang di mapam masida kam daw na. Nang ginakura wang branding thaw na. Nang gipunsi pikam nabikre. Nang taibang nga sida amuk hingdre haidu na miyam na ngangnaki. Madupum na magtu kam daw na warakibano. Langamba, nangna tariba wafamsingdu achumba ngaktani. Ningthau khuba munnaba hotnabada aigi ikhurana aibo hatnaba hotnaki. Madugi matung tarakpada Chinglen sanana aibo amuk phabiki. Chinglen sana haiba. Madugi makha tarakpada wasaba kauba amamba taibangi luching purel aduna aibo amuk hatnaba hotnaki. Madu pumnamaktudagi nanthoknaga ai ngasidi yung maikay panglaglabane. Wanglen Thoibi, nang nupa asiga hana khangnabra. KEIMI, mahak asi aigi piklingay matamgi marupne. Langamba, ngasi aina nangi namangda leplariba ase mahaki mapaldagini. Mahaki mamingna KEIMI kawe. Oh, KEIMI. Ay marup ki mingse takrabugum na tawi. Lan ngamba, nang na Wanglen Thoibi gi marup oiradi asuk kuiba matam se kadaida lairubage. KEIMI, mahaksu aigumna maraibak thiraba ningthaugi machani. Aingonda thokiba thaudokum mahaksu mahaki makhurana mahabu pokpa mapabu ningthau khuba munnaba hotnabada miha thina hatokpikhrabani. Aduga magi makhurana mahakpu matam kuina kaisum sangda namsinduna thambirurabani. Maru, Wanglen Thoibi bu tekta kaidana thingbirakpagidamakta thagatchari. Wanglen Thoibi aiga piklingaidagi loina jarakpu maru. Aihak mahaki lengaki wayal thaudangda angamba mateng panglagi. Iche Wanglen Thoibi, nang nupa asiga lehorage hairo. KEIMI, Langamba aigi piklingaidagi loina jarakpa marupni. Sana konung yongna thinbidrabasu ai mafam masida adum leihorage. Phare Wanglen Thoibi, nahakna nupa asida thajaba laibanina ai karisu hainingai leitre. Adudi ai khoi amuk yaunaba taurage. KEIMI, aisi handak mapoksimagi nangi laman tolabani. Hayeng nongma matang chaba matam amada aisu nangi laman soidana singlake ko. Wanglen Thoibi, pumnamak mapu magi thaujalni. Atonba singbu nungsibiyu, kana laijadraba singidamak mateng pangbiyu. Atopagi awabada saruk yabiyu. Pumnamakka nungsi chana na layu. Adubu lamhen tuhenba singdi mayok nau. Thauna layu. Masi pumnamak ase taibang sembiba mapu magi apambani. Adudi iche, aku amu chatlage ko. Iche, aku chatlage. Wanglen Thoibi, mapuna chanbirabadi nongma akhoi soidana thengnarakini.